والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къызардашларым, тынглайгъанлар, къарайгъанлар. Бугюн, Аллагь буюрса, 2 декабрь айда, 2024-нчю йыл. Гьадислерден гелдик 1010-нчю гьадис. Бу гьадислер Къуранда айрыча сыйлы суратланы гьакъында. Шо сыйлы суратлар неге айрыча сыйлы? Савлай Къуранны ичинде бары да Аллагьны каламы болуп болгъан сонг, неге арасында бирлери айрыча бек сыйлы? Ва шо сыйлыларын неге Аллагь сыйлагъан? Не затгъа шоланы айрыча пайдасы бар? Барысы да Къуран болгъан сонг, как аятлар Аллагьны янында, бары да Аллагьны каламы бир йимик сыйлы. Амма бирлери айрыча сыйлы болмакъны себеби, Аллагьу Таала оьзю шо аятланы ичиндеги маъналары саялы, кёп уллу затланы къуршайгъан саялы, Аллагь сюйдю шону сыйламагъа. Аллагьу Таала оьзю сюйген затны айрыча сыйлай, бизге савгъат этмек учун, бизге оьзюню рагьмусун дагъыдан-дагъы тийдирмек учун. Масала, гюнлер бары да бир чи. Эртен гюн чыгъа, ахшам бата, ай чыгъа. Болгъан булан арасында, гюнлени арасында жума гюнню Аллагьу Таала сыйлы этди. Айлар бары да бир йимик бите чи. Битсе де, ахыры Аллагьу Таала айланы арасында бирлерин бек сыйлы этди, Рамазан ай йимик, бирлерин бираз аз сыйлы этди. Аллагьу Таала оьзюню сюймеклигин тюгюлмю, шону булан бизге гёрсетди. Биз Аллагьны къулларыбыз. Аллагь къайсын бек сыйлагъан буса, бек сюйген буса, шону биз де бек сюебиз, бек агьамият беребиз. Масала, пайхаммарлар барысы да бир чи. Бары да Аллагьны пайхаммарлары, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы тек Аллагьу Таала пайхаммарланы арасындан бирлерин бек сыйлы этген. Сыйлы этмеклиги пайхаммарлыгъы ягъындан тюгюл, оьзю кёп сюймеклиги ягъындан. Шо пайхаммарны айрыча Аллагьу Таала бек даражасын оьр этме сюйдю. А так бары да Аллагьдан гелген. Линиясы бир. Булай элементарный пример алып гёрсенг, оьзюнг ойлашып къарасанг да. Сени беш яшынг бар буса, бары да яшлар сеники, дюр чю. Барыны да атасы Ильяс дежек. Хоншудагъы Шарайып, Шарапитдин деп айтмажакъ. Ильяс, Ильяс. Барыныки де бир. Связкасы барыныки де бир. Тухуму да бир тухум. Тюгюлмю? Ана ягъындан бар затын сайлагъан заман бир. Но только арасында бирлерин сен кёп сююп боласан, яшларынгны. Арасында сен бирин айрыча кёп сюесен. Шогъар гьеч адам айтып боламы сагъа, неге шону кёп сюесен? Значит, Аллагьу Таала оьзю биле неге сюегенин шону. Шо кюйде сен де билесен, неге айрыча бирин кёп сюегенин. Бардыр бир маънасы. Но бирин сюймеклигинг бирисине зулму этмеген чи. Зулму этме ярамай, ярамай. Шону йимик Къуран аятларда да, савлай Къуранны биз сюйме герекбиз. Айрыча бирлерин бек сюймеклигибиз бириси Къуран аятланы сан этмей къойма ярамай чы. Барысына да абур этесен, оланы да охуйсан, олагъа да гёзюнг бакъдырасан. Ну, бу айрыча бу суратланы Аллагь макътагъан сонг кёп охуйсан, бек гьайын этесен. Гьали шо къысгъача айтгъанда англашылды чы маънасы. Неге Аллагьу Таала да шулай сыйлагъаны. Гьали къарайбыз. 1010-нчю гьадис. Ан Аби Саидин Рафи бин аль-Муалла радияллагьу ангьу къала: къала ли Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аби Саид айта, Пайхаммар магъа айтды, дей, алайгьиссалату вассалам: «Ала уаллимука аъзама суратин фил Къурани къабла ан тахружа минал масжид». Гьали муна, барыбыз да межитдебиз. Аби Саидге Пайхаммар айтгъан: Мен сагъа уьйретмейимми деген. Къуранда лап да уллу сураны, ай, сыйлы сураны. Уллу дегени булай аятлары кёп деген маъна тюгюл. Лап да даража табатын сыйлы сураны мен сагъа уьйретмейимми межитден чыкъгъынчагъа. Къара, бу сорав тюгюлмю булай алгъанда? Гёрюнюшде сорав, уьйретмейимми яда уьйретейимми деген маъна тюгюл чю. Мунда бир-бирде сорав геле, адамны бир интересин гелтирмек учун бар чы. Уьйретейим, уьйретмейим деген сорав тюгюл. Ай, уьйрет деп айтгъанны сююп, я уьйретмейим деген маънада. Межитден чыкъгъынчагъа деп заман да салды. Лап да сыйлы сураны уьйретмейим. فأخذ بيدي. Ва Пайхаммар шону да айтып магъа, къолумдан да тутду дей. Ай, гетип алма дегендей бар чы. Бу сагьат уьйретемен дей. فلما أردنا أن نخرج قلت يا رسول الله дей. Дагъы межитден бир къолундан тутгъан муну, сонг межитден чыкъма сюйген заманда дей биз дей. Мен айтдым дей, я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, إنك قلت, сен айтгъан эдинг дей, لأعلمنك أعظم سورة في القرآن. Лап да уллу сураны Къуранда уьйретермен деп. Ай, Пайхаммар унутуп барамы дагъы? Къара, Пайхаммар бир айтды чы, уьйретмейим сагъа деди. Сонг гетип бара. Межитден чыкъгъынча уьйретмейим деген эди. Сонг гетип бара. Не этели шону ерине? Межитден чыгъып да барабыз, уьйретме де уьйретмегенсен. Неге Пайхаммар шолай айтды шогъар? Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйретме де уьйретмеген кюйде, уьйретейим, уьйретемен деп де айтма да айтып, уьйретмейим деп де айтып, чыгъып бара? Неге эте? Шону сюегенин билмесе. О, молодец, машаллагь. Гьани, алимлер айтгъан затны айтды шунда. Алимлер дей, Пайхаммарны шолай бир адамны оьзюнден шо сюювю къозгъалгъанны сюе шону. Оьзюню шогъар якъын затгъа дамагьы чыкъгъанны сююп, оьзюню реакциясына къарама сюе. Баш гючден бир наразылыкъ этип адамгъа уьйретгенде йимик болмасын учун, шолай айтып, и шону реакциясын гёрме сюе. Шо шавукълугъун, шо сураны нечик уьйренме сюе экен шо. Уллу затны айтды чы, лап да уллу сураны уьйретмейим дегенде, шонда бир гьадис чыгъып гетсе, я, муну шону къулагъы ёкъ экен онча шо ишден деп айтмайман. Шо бизге яхшы затны эшитгенде шогъар бир адамны бир къайдасы, психологический адамны бир тартагъан. Гьар ким билесен, шо сююп этеми шону, яда сюймей этеми. Астара эшитмей гетип барамса, шо сен билесен, шо адамны ончакъы бу сугьбатдан, бу затдан ончакъы сюювю ёкъ экен. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоллай эди гьар бир къайдасын. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о заман айтды дей: «الحمد لله رب العالمين», — деп, шо Алгьам сурат бар чы, биз охуйгъан гьар намазда. Шо деп айтды дей. Ахырыны ери. «هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته». Шо етти зат деп айтды, етти аят. Ва савлай Къурандыр шо Аллагь магъа берген деп айтды. Гёремисен? Как будто о айрыча зат йимик айта. А на самом деле Къуранны ичиндеги зат чы о да. Дурмуса да айрыча бек сыйлы саялы, шо Алгьам етти аят булан ва савлай шо Къуран деп айтды. Айрыча зат деп ойлашмасын. Шо бары да бир, но лап уллу сурат Къуранда деп айтды. Неге Алгьам уллу сурат болду? Неге Аллагьу Таала шо Алгьамны уллу сурат этмеклигин чече имамлар, алимлер? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар бир затны англатгъанына гёре, Алгьамны лап да уллу маъналары бар саялы. Намазда нече керен охула гьар намазда Алгьам тюгюлмю? Такрар бола туруп. Неге? «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين». Муну гьакъында охугъансыз чы. «الحمد لله رب العالمين» деп айтгъан заманда Аллагьу Таала мени къулум магъа макътав этди деп айта. Ар-Рагьман Рагьим айтгъанда, ол бир зат айта. Малики явмиддин дегенде бир дагъы айта. Ай, шонда ерли: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин». Аллагьым, сагъа къуллукъ этебиз, сенден кёмек тилейбиз деп, Аллагьу Таала гьар айтгъан сёзюнге жавап бере. Бу мени де, къулумну да арасында деп айта, шуну ортасында. Сонг: «Ва ийяка настаъин, игьдинас сиратал мустакъим». Аллагьым, бизин тюз ёлгъа тюзле, адашдыргъанланы ёлундан тюзлеп къойма деп айтагъан ерге гелгенде, къулум тилеген зат оьзюне болур деп. Шончакъы бу маъналары уллу гелеген саялы шу Алгьам сыйлы болду. О саялы Алгьам Къуранны анасы деп айта. Уммул Къуран. Гьали сени ананг нече къарт болса да, сыйлы чы, абурлу чу. Шу Алгьам нече аятлар къысгъа болса да, оьзюню абуру уллу Аллагьны янында. Айтылагъан сёзлеге маъна тергев берсенг, маънасы да уллу. Аз сёзлер булан кёп уллу затны къуршай. Мисали, авруйгъан адамгъа Алгьам охусанг да, Алгьам охуп биревге савгъат этсенг де. Неге Фатигьа деп биз Алгьам охуп къоябыз? Гьали биз билебиз чи, Къуран охусакъ, оьлюлеге савабын тапшурсакъ етише дейбиз. Тюгюлмю, бир тайпа адам бар, етишмей, олай болмай, булай болмай дей чи. Къуран охусанг етише. О уллу алимлер токъташдыргъан, ону гьакъында баянлыкъ берген. Бу таманлыкъ эте англайгъан адамгъа. Но сен салай Къуран охуп болмайсан чы. Бара халкъ болмай чы ону охуп. О саялы Фатигьа деп Алгьам охуп къоябыз. Алгьам лап бу сыйлы сурат, аз замангъа болагъан зат, къысгъа зат. Шуну охуп, Аллагьым, шуланы ругьундан тапшурасан. Болду чу. Болду. Неге именно Алгьам охуйсан десенг, шу Аллагьу Таала Алгьам айрыча сыйлагъан, лап сыйлы зат охума сюйдюм ана. Гьали бу сагьат бармы гери урагъан затынг сени? Ёкъ чу. Гьали бары да Къурандагъы бар зат, общем алгъан заманда шу Алгьамны ичинде бар дей. Шу Алгьамны ичиндеги зат подробно алгъан заманда салай Къуранны ичинде бар. Аллагьны бирлиги де, башгъа гьар бир ибадатлар да. والحمد لله رب العالمين.